Ready? Sung tabo baibel layawoi sanai. Kolosai songno Paul suihor mani. Berem rem tham. Butang tang bani sini tang sini jora. Ko bokrowo sujak kamu. Kamu kusambai kamu kutar. Norong ni bisini osungsani kamu no masih maki binai sinal suta omani. Kamu sidra tongmani. Sak motok tongmani. Kambia musung mani te kamai mani rongno kibidi kamai male takang mutanyo sulima haise. Omotoi tongmung tongma bagoi kaitoni kok na yaro kaitor bai jole jago yawal susang nai. Omo hai musung matoi no norokbo age tongoi peka. Tabo ngoro akhoi rongno kibi sidi ta jole sidi. Kha ta kri sidi. Ta naisle sidi. Kok khamya ta sasidi. Buku khamya ta tiklai sidi. Tata ta salai sidi. Kamni hanba noro agini tongmung tongmano kibika. Hake tongmung kutal tongka. Omono a borok kutal. Norok no kaito no silo soma bagoi a borok no senam naisa kaito bono bohai klai rorogo. Hake aboni bai numsaka oro boni borok hunaibo kuroi. Jugai hunaibo kuroi. Jagiting klai jak hunaibo kuroi. Klai jagya hunaibo kuroi. Bor bor. Borong ni borok. Seleng iba seleng ya hunaibo kuroi. Tamuke Kristus se beba gono. Noro ongka kaitoni borok. Bo norong no hamsago. Hake bini borok ongna bagai norong no bosongka. Hake tabo. Norong maya sana nangai. Kairong na nangai. Norok borok koinene. Borok kusante ka kolo ose ongna nangai. Norok kising norok hama loklai di. Kroksa sope kroksani bagai huna tongke nalalai di. Subrai norong no nakar mahai no norok bo abo hai ke no norok kising norok nagalai tai. Omo hai ke tongoi norok kising norok hamza bai di. Omo se bebak nono kaham ke hamsa ke kawoi nono. Kristo kha kusam rumani abo norong ni bukha bisunyo kotor omoi tongtong. Tamni heba omo hai kusam goi tongna bagai no norok no kusa kaisa ongna hunai kaito norok no ringo. Hake hambai rodi. Norong ni kawo Kristo ni kok mang kubang makhe tongdi. Norok kising norok elen kurung omoi phobo kurung laidi. Phobo hun laidi. Lomong te resamong kutha no resab laidi. Kha bising hambai roi kaitoni mungoi resab laidi. Norok Kristo ni bising koi apa kaito no hambai rotoi norok joto khlai mani abo Kristo ni mungoi khlaidi. Joto samani abo Kristo ni mungoi sadi. Hambai DCBWS Borong ni bagoi ya pakaro nai Melai hambai gam ke pori ka